Da ni yn y neuadd Garcas, a da ni wedi gweld yr wyn yn hongian, ond fel mae'n gorffan yn fama efo'r butchers, a da ni efo Arwyn Morgans, cigid lleol, sy'n mynd i wneud dipyn bach am beth sy'n digwydd yma. Wel, mae'r mab fan hyn nawr, mae lot o bobl wedi prynu carcasses fan hyn, a mae'n licen nhw fynd ar cig gatre gyda nhw, so i ni jyst yn neud yn torri y cig lan, ti'n bod yn weddol man iddyn nhw, a byn nhw gatre, maen nhw'n lle rhoi nhw mewn bags, a rhoi nhw yn y deep freeze. O, welai, so maen nhw'n dorri nhw mewn lympia go fawr, dim fel sa chdi'n bwtcherio nhw mewn siop ar na, ti'n bod... Gormod amser? O, gormod amser, achos mae dyn nhw dorri rhyw hanner cant, ys dim amser. Na, go'n siŵr. Bod ti'n neud, nawr ddyn ni ma moriau, so... Fysa. Y gweud gwir, os ti'n mynd torri nhw lawr yn weddol, bod ti'n lle handlo nhw pan neud i gatre. So maen nhw'n mynd i'r bocs ma, a wedyn mae bobl yn cael mynd â nhw adra. O, adre. So ydy'r cig ma'n edrych yn fendigedig? Ioni, mae'n nhw ar y teg, wel, mae'n rwy'n... Mae'r rwy'n un i gyd wedi bod yn y siow yn ynny, ti'n bod? So mae'r rwy'n gorau gyd yn ynny, ti'n bod? Yndi. A ti'n gweld y safon yn altro bob blwyddyn? O, mae'r safon yn uchel. Le rodi di'r silin, mae'r safon bob blwyddyn. Yndi, mae'n uwch bob tro. Mae rhaid i ddistop ma'n rhywle, a war y teg, mae'r safon yn endigedig, yn gweud i gwir. A mae Steve yn gweithio'n galad yma, mae gen ti? A rogyn arall? Ydy, mae fe yn torri lawr fan hyn am Gareth draw fanco yn neud y chops. O, da chi'n torri neu'n chops y byd yma? O'n i'n weddol, o'n i'n torri nhw weddol man. So i'n neud, a mae'n ei lwcus iawn mae'r llif hyn, mae hon yn ennill i gwaith. Mae hon yn neud i'n teimlo'n llwglyd iawn. Dwi'n teimlo bod ti amser mynd adra a roed un a hein yn y bopty. Yn y bopty. Hei, diolch yn fawr iawn i chdi. Ie, dim problem. A welan i chdi'n fuan iawn. Ie, na ti, diolch yn fawr i ti.